Mbak. Makan ora ya? Begini sih. Oh iya ya, Mbak. Oh. Terus kau jago kan ya, Cel? Orang lakukan di sini. Kau jago mana ke mana? Udah, ini langsung jago ke sini. Oh, rongkong pertama. Cero, mana? Loh. Oh iya ya, Mbak. Aku pergi sih. Oh, oh. Aku sih, Go. Oh, ya, Mbak. Ngomong. Oh, kita Mas ya. Ya apa Pak? Biasa. Iya. Apa ini Pak? Oh, jangan. Oh, saya rumah buang. Dengan apa mengana? Langsung diseling ke kita halo. Oh, jenengan Mas. Iya, Pak. Biasa. Tagihan ya. Pak. Udah sana kok. Iya, nak emang tarik. Kurang kok wis ngawur. Oh, visit. Nyongko ya. Yo, kita wis gak tuku mie, ceritanya ya Pak, aja semau visit. Yang menang ya? Iya. Kemarin kok ketekan nyoting ya. Masalah paling sih. Oh. Loh. Oh, jenengan Mas. Iya, Pak. Biasa. Saya kita bersih enggak? Oh, orang itu namanya. Ini kayak itu ya. Yang apa itu? Oh. Oh. Oh, jenengan Mas. Iya, Pak. Kenapa Mas? Biasa. Iya. Iya. Pak, kita sana kok. Loh. Duit teh. Bisa entong Pak, lagi sih gak tuku mie. Mau mak. Lagi, Pak. Mereka bisa bayar lah. Wong cicilan 1.500 masa iya ngesuk? Pasti, terus biasa kamu seromangan. Internet, gue orang itu belas ya, ketelat sih ya, zero, loh. Loh, jangan orangnya belas, Mas. Ini belas ini buat duit teh. Kalau sih, si Rolo. Yakin orangnya belas yakin Mas. Ini belas ini buat duit teh. Telat dengan Mas. Kenapa? Kenapa ya? Suruh masuk be. Lancar cicilannya, bro. Loh, tidak kepri. Aku kan biasa cuma yawen ini nagih berbeduk. Kulihatnya seanaknya. Langsung kulihatnya enggak? Biasa nggak mau ngatur sebelum masuk be lancar cicilannya. Gue yang lancar ya aku nih lancar. Oh, promosi itu. Udah sih kepri. Kan jadwalku cuma yawen nek buat beduk. Kalau nggak apa-apa lah. Kan aneh, lancar cicilannya semua terus. Di sana aneh semua makan terus. Orang kena cium mati jadi. Cium mati sih orang kena ya. Yana. Boleh apa? Sebelum mengatur stok be, ya. Main lancar. Oh. Kasih ke free,
umpan aja jamanya wene lagi pas beduk klubnya lah dulu ngapa sana nek cuma terus dan lancar jalan nek benar aku tuh kalah aku tuh deh terus aku tuh Langsung kok. Brenteng itu ya. Iya. Brenteng. Brenteng. Iya, itu yang brontong, itu brontong. Sambungan, Iya, kayak mondok gitu. Brenteng. Kata terusan. Cilik mentik. Gede bage. Muruk tumpuk. Nek mondok mu. Itu ngurut direkam kan. Omsul be omsul. Dari alim. Orang tidak akan alim lah. Wah. Antum pak, lewakan kita ganteng sakan yang mas lah. Kok jadi sekalian itu baik. Ya tong brontong itu, Pak. Iya, kita udah brontong. Kan kayak brenteng apa Pak? Mak cerita, lu kenapa kena sedang brenteng? Ya. Suara itu belas ya kita balik. Ini juga. Ya. Apa tuh saja rumah Mas? Wiji. Jangan guna cek bawang, cek brete, sarana beras iya toh. Wow. Bebas. Enak bok. Kenapa? Lewakan cek brete, sarana kan beras. Geleman. Bisa gitu Pak, timbangan itu udah pernah ya. Sakil dul. Pangan apa? Gede, arep mangan gede. Ya, Pak. Itu bisa kan? Apa bentuk? Kita bersama-sama. Ih. Wis Pak, aku tepang green ya. Cuma turun banget. Ya. Yuk, Pak. Sekarang si Bagio pernah kata Apa sih jane? aku kelalen
kelalen dia betul. Ujung-ujung ada ujung. Ya toh. Tuh. Ya Pak, matur nuwun Pak. Aku pamit ya. Ya, apa dulu Mas? Ya. Mas, ayo Pak. Ih. Ih. Aja kaya gue pacarmu kesuwen. Iya ge. Baik. Ya Pak. Ini dia Pak. Ngapunten, kelalen gitu ya. Ngapura Mas, kelalen dia. Ngapura Mas, aku kelalen dia. Loh, Kelalen? Apa Pak sing kelalen? Anu, jujulin dia. Oh, jujur. Jujul? Jujul apa Pak? Mas. Jujul nih Mas. Jujul nih. Anu kepriwe sih? Ya Mas, gue kan cicilanku 1.500. Itu mau ini harganya 5.000. Ya kan jadi telur setengah Mas. Jujur loh, ya Mas, jangan cicilanku ngecek dulu. ya Mas, cicilanku kan 1.500. Gue mau miner harganya 5.000 Mas. Berarti kan masih jadi telur setengah. Apa? Tidak. Oh, ini anu kon bayar ya? Yang bayar Mas lah. Apa ngasih di sini? Zero. Yang bayar Mas lah. Apa ngasih sisi gratis? Dibeli. Oh iya, Mas. Oh iya. Ini Pak. Oh, ya. Pinter ini ya. Zero. Oh, iya Pak ya. Pinter Rika ya. Yes.